Weh day when mi a get mi bloodclaat video, dem flap mi and tek mi off. And now when mi clothes dem a turn uniform, she waan bloodclaat diss mi. Unu love mi, yeah, man. Welcome back, viewers and the subscribers. Wah gwaan? Bless up, bless up, first and foremost. A hold on deh with the latest updates and mix up and mix downs a JA. So subscribe if a yuh first time. Right now, to all the things said, mi a go kick off the video quick, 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 but mi just waan seh everybody due respect end of the day, and a the first mi a see Siloni gwaan so like the cigarette a get to her head, yuh know. Dem better check up on her differently, cause this a mad out of the box, yuh know. Yuh waan see how she a gwaan fi like 5 grand. People like this sell out Jesus. Yeah, this is Soleni. And mi waan clear something. Yuh understand? Miss Donna, mi seh, oh, sir, mi go down deh, and mi seh, Miss Donna, mi tell Miss Donna, that we know seh mi smoke and mi under mi stress. Mi seh, Miss Donna, mi owe her $5,000. She seh she waan hear nothing from mi. Yuh understand? Mi tell the guy weh work with her fi tell her. Yuh understand? Seh owe her $5,000, mi want it. So all mi do a take out mi money and mi fi move before she cuss by road and call the man dem. A so she tell mi. And a so mi get fi cuss her. So don't waan blame mi because she have mi money and mi hungry. A out fi start war. A seh different something. She don't know, like she don't know who the Osa or Osa. Mek Miss Donna go yah, man, and stop mix mi up, yuh know. And stop send police a mi. Cause I start send dem a fi her yard. If mi fi bloodclaat talk, she a go get locked up. Oh. Yuh understand? Mi go down deh. The guy weh work with her. Then I figure 5 years ago, Osa. And she come out here and she call Tina fi lock the grill more. Then mi go over there and talk to the man dem already. Yuh understand? And when she hug mi, move yuh bloodclaat and give mi money. Look out at mi. People waan know, yuh know. Unu waan know the truth. Mi nuh do nothing wrong. If she have mi money, and mi ask fi 500 fi buy food, or 1,000 more people, what mi fi do? She a seh all mi do with mi money, I go a dance and buy liquor. A war she out fi start now. Police a come ask mi. Mi done lock up already, and dem tell mi seh 3 weeks mi fi pay the money. So mi waan know police a walk up and down a back bush ask mi. Because a she, she out fi start, I hope she can maintain it. Osa never send mi a yah, mi seh, mi a ask fi $5,000 fi pay Osa fi owe him. Ask the guy if mi nuh tell him. Too bloodclaat wicked. Just show mi mother and Fufu nuh waan tell lie pon mi. Run back yuh camera. Mek the police dem see the truth. Mek the police dem see the truth. Since mi a evil and mi a wicked. I don't have to go and go tell yuh woman, yuh know. When she not give mi seh 500, mi seh Tina come out. She seh lock mi grill. Mi seh mi man mi come to. Why unu block off mi man, we a put up TV? She seh walk a the bush. Mi seh mi nah walk a no bloodclaat bush. Cause the man front gate and she thief enough already. Seh everybody weh she a help, unu move unu bloodclaat, unu run up inna mi. Unu think mi madder than nobody else? Weh she a send police a mi yard for? Mi wanted? Who wanted she nah send dem a dem yard? Bumboclaat. Mi nah beg dem that bloodclaat feed mi, a that unu a seh. But mi haffi talk truth. Cause mi nah got no bloodclaat fi no dumb animal. Weh day when mi a get mi bloodclaat video, dem flap mi and tek mi off. And now when mi clothes dem a turn uniform, she waan bloodclaat diss mi. Unu love mi, yeah, man. Cause mi never call Osa name to her, mi seh, mi owe Osa $5,000. Tina did deh, and mi send the bwoy weh work with her to her. Him cyaan tell no bloodclaat lie. Cause camera did deh. Mi seh mi waan gi him di money fi buy 10 beer. Cause dat him want, cause him want him money. A dat mi seh to her. Dem nuh know who a fear dan and a usher. So unu come bloodclaat, gi mi gunshot tonight. Cause police dem a here. And dem wi know who bloodclaat kill mi. If mi bloodclaat dead, a Donna. A Donna response, and dat fi tell yuh bloodclaat police dem. Mek yuh bloodclaat ring. Cause mi nah, I must seh all Winsome a call. Cause she must seh every bloodclaat thing she call Winsome and dem. Nobody nah bloodclaat dem when mi seh, look why police a come and knock and ask mi. Mi look bloodclaat wanted, but she nuh send dem fi who wanted. Mi a talk di bloodclaat truth. And God did dead fi di truth, seh mi bloodclaat dead and dem send man come kill mi. And mi a save di life. That's unu share di life, yuh know. Because mi get beaten because of her. Man bloodclaat beat mi. See dem mi show unu yesterday. Di cut dem. And di beating. Because she seh mi a gwaan too much, dem seh mi fi get beaten. Mi did deh when di man a talk to Top. Mi did deh when di bwoy a talk to Top. Mi deh right. Yuh know seh mi bloodclaat nah dead now. Because mi like mi pick up something and go a di door so and see weh di man a tell her. Miss Donna seh, sorry, mi a gwaan too much, a beat her. And it drop, mi go in back and siddung pon di bed a bun di cigarette. And it draw mi and fling mi a ground and kick mi inna mi body. Mountain View police, mi nuh come down deh. A di next station, mi nuh come down deh. When unu come and ask mi, mi a walk, so mi tell dem seh man kick mi inna mi body. Dem seh if yuh go back to yuh bloodclaat madder than him. And mi body a bleed. Mi body a bleed. Mi nah mek no eruption. And she build di house gi mi. Nobody cyaan tell mi fi seh, but mi tired of she a send police a mi yard. Mek dem bloodclaat come back. Mek di police dem come back and dem wi hear talk truth. Cause mi nah keep nothing a bloodclaat. If a gunshot, a gunshot. Memba mi tell yuh dat. Mi want di police dem come back. Cause mi a carry dem down a yuh yard and seh run camera. And when mi a bloodclaat talk pon di live, and mi talk out weh mi never did fi seh, she lock it off. And one woman call back and one man and seh, why yuh lock off di live? Mi nuh like when di live inna darkness. Because mi talk bloodclaat truth. Unu want mi talk truth? Unu want see mad woman? Unu bloodclaat run up inna mi and seh mi nuh talk truth. And try tap tap mix up mi bloodclaat. Talk truth. A gwaan talk bloodclaat truth. When mi done tell di police dem, bloodclaat Mountain View turn upside down by Donna. Wait nuh. Wait, she a get it inna her bloodclaat. Oh, yuh a Christian and yuh holy. Holy bloodclaat, holy fi di gun. Wait nuh. Wait, mek di police dem come back. Save it. Save bloodclaat it. That's di police dem cyaan see. Bumboclaat, she a mix mi up. And that's, go back and tell yuh race. Yeah, you know when mi go down.